Pantai Indrayanti merupakan pantai dengan hamparan luas yang sangat indah dan menawan. Pasir putih halus, air laut yang jernih, serta keindahan alamnya membuat pantai ini menjadi tempat yang cocok untuk bersantai dan menikmati alam. Pada sisi sebelah timur, terdapat tebing yang memungkinkan jadi tempat bercengkrama keluarga dan anak, namun tetap harus dengan pengawasan dan waspada adanya pasang surut air laut. Pada pinggiran pantai, dengan luasnya pasir putih, serasa penuh dengan pengunjung di hari libur, sewa tenda, dan karpet sangat memungkinkan, sambil bersantai bisa mendekati suasana samudra. Hamparan pasir putih dapat digunakan beserta keluarga untuk bermain, berkreasi dengan pasir putih, dan membentuk sesuatu yang diinginkan. Kamu buat apa? Beteng. Cuaca panas sering terabaikan karena angin yang selalu terhembus dan deburan ombak seakan membuat uap air dan percikan yang membuat semuanya jadi terlena. Memungkinkan seluruh anggota keluarga yang ingin dekat air laut dapat menyentuhnya. Karena lokasi pinggir tebing ini terdapat bebatuan dangkal dan datar yang cukup luas, sehingga air laut dapat lebih mudah tersentuh. Sangat menyenangkan, air yang jernih dan tembus pandang dengan lapisan bebatuan laut datar dihiasi tumbuhan laut dan sesekali dihampiri deburan sisa ombak yang menghampiri. Bagi remaja dan dewasa dapat mencoba lebih dekat dengan lautan, namun tetap melihat batas karang yang ada di lokasi ini. Sangat tidak disarankan untuk bermain laut seperti ini, sangat berisiko. Laut untuk dikagumi, tetapi tidak untuk dibuat mainan tanpa logika. Banyak binatang laut di sela-sela karang, tetap harus hati-hati dengan kulit kerang tajam ataupun berbisa. Coba-coba macam. Ini juga ada. Apa itu? Lucu. Sama delik ya. Jangan pakai tangan tuh ya. Apa itu? Mana-mana? Iya, dan. Apa? Lomang. Apa itu? Makanya mau ya. Menjelang sore air pantai surut
dan inilah pemandangan dan suasananya. Ada informasi tentang nama Pantai Indrayanti yang menuai banyak polemik. Sebelumnya Indrayanti bukanlah nama pantai, melainkan nama sebuah restoran. Akhirnya banyak masyarakat menyebut pantai ini dengan nama Pantai Indrayanti. Sebenarnya pemerintah menamakan pantai ini dengan nama Pantai Pulang Syawal. Namun nama Indrayanti jauh lebih populer dan pengunjung juga lebih menyukai nama Indrayanti.